Oh. Kalau gede mau jadi apaan? Hmm? Ayam Jadi jadi apaan? Ditanya mau jadi apaan. Mau jadi dokter? Ah, kagak bisa, Ul. Ya udah, mau nyari makan diri aja dah, ya. Ya udah sono, sono, main, main, sono. Sini, Im. Gue pengen ngomong sama lu. Ngomong apaan sih, Cang? Ayam aja lu urusin. Dari kemarin ngomong mulu, Cang. Lah iya, lah temen lu udah pada punya anak. Lu kapan mau kawin? Dari kemarin ngomongnya itu mulu, kawin mulu, kawin mulu. Cewek aja ogah, Cang. Jangankan cewek. Medi aja ogah mah ya. Lah, buset medi. Nah, ngomong-ngomong soal medi, di belakang rumah tuh kan ada pohon bambu. Katanya orang suka pada lihat, katanya ada cewek cakep di situ. Asal malam. Cewek. Iya, Di mana? Itu di belakang pohon bambu di rumah. Cakep. Lah cakep katanya, apa kuntilanak kali ya? Ah, Cang. Lah siapa tahu jodoh lu itu. Nah gimana? Lu ntar malam nih kita cari nih, kita tungguin. Lu bawa paku. Ya elah. Gantungin baju. Lah bukan, lu pantek ntar palanya. Kan jadi perempuan, jadi cakep. Kawinin lu, jadi jodoh lu. Ntar malam nih. Iya, ntar malam kita tungguin. Gimana? Malam Jumat lagi ntar Lah malam ya. pas banget emang. Tapi bencangan ya. Iya, lama gua. Jadi, Cang. Jadi. Oke. Jam berapa? Ya pokoknya Bang Sapi Isa dah katanya suka lewatnya. Jadi, Ya. Cang, jadi, Cang, jadi, Cang. Ya ilah ilah baru banget gue minum. Ilah, Cang, ya, ya, ilah. Dah, ngurusin ayam dulu dah. Sini, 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 sini. Lah belum, ini gue lagi senterin. Biasanya nongolnya dekat-dekat sini, coba lu liatin. Nah, biasanya dekat-dekat sini. Jamnya pas udah ini, Mak. Makanya hawanya tumben-tumbenan banget ini ya. Ini ya. Lah iya, gue juga hawanya beda banget ini. Belum nongol juga lagi. Coba kita tuh, ntar gue tegrep ya. Saya aku. Ya udah, ya, ya. Ya, ya. Nah, ini dia nih, lu lihat tuh. Tuh, tuh. Ya kan? Lah, nah, iya, Cang. Nah, gue bagian negrep, lu paku ya. Oh, no. Ayo buruan. Nah, kena. Nah. Im, im, im. Pantekin, pantekin. Lah, kayak suara bini gua ini. Buset deh, lu dari mana? Malam-malam. Gue udah pinggir kali noh. Mules perut gua. Lu WC bukan lu bener-benerin. Lah, salah lagi laki. Gagal lagi, Cang, kawin.